SEFOPE hamutuk ho instituisaun relevante no sindikatu traballadór sira realiza semináriu nasionál hodi komemora Loron Mundiál Traballu. Loron Mundiál Traballu ne'e mundu tomak selebra iha loron 1 fulan Maiu kada tinan, no tinan ne'e governu liuhusi SEFOPE hamutuk ho instituisaun relevante sira no Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste realiza semináriu ida hodi ko'alia kona-ba direitu no devér traballadór sira iha Timor-Leste. Oradór ba semináriu nasionál ho tema Promove Justisa Sosiál no Traballu Dignu ba Traballadór sira iha Timor-Leste, hodi kria armonizasaun ba kondisaun servisu ne'ebé seguru, saudavel no protejidu, hodi kontribui ba kresimentu ekonomia iha Timor-Leste ne'e, mai husi CCI-TL, KSTL, INSS no SEFOPE rasik. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu interinu, atuál Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Rurál, Mateus dos Santos Talo hateten, iha mandatu governu dasia nian ba tinan 5, sei haree mós estratéjiku nasionál ba empregu nian, no sei kontinua halo revizaun ba saláriu mínimu ba traballadór sira iha Timor-Leste. Kona-ba pozisaun governu nian relasiona ho asuntu traballu hanesan tuirmai ne'e. Governu konstitusionál dasia fó énfaze maka'as ba asuntu empregu nian iha ninia programa ba tinan 5. Liuhusi tau prioritizasaun ba haree hikas instrumentu sira ne'ebé regula asuntu traballu no oportunidade empregu nian. Instrumentu hirak-ne'e maka hanesan Estratéjia Nasionál Empregu 2017-2030, Kódigu Laborál Timor-Leste nian, no agora daudaun SEFOPE halo ona mansela diskusaun no konsultasaun hodi halo revizaun ba saláriu mínimu iha Timor-Leste. Aleinde instrumentu sira, governu mós kria estrutura ida ne'ebé bele asegura iha oportunidade empregu natoon ba timoroan hotu. Tanba ne'e mak SEFOPE iha Diresaun Jerál ida ba Formasaun Profisionál no Empregu, no tulun mós ho diresaun nasionál sira, hanesan Diresaun Nasionál Formasaun Profisionál, no Diresaun Nasionál Empregu Rai-Laran, no Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru. Ida-ne'e hakarak hatudu de'it katak governu iha responsabilidade morál no polítika hodi asegura katak timoroan sira ne'ebé iha idade servisu nian bele hetan oportunidade natoon hodi servisu no hetan servisu dignu, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito Cabral hateten, SEFOPE sei aprezenta fali esbosu saláriu mínimu traballadór sira ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Kona-ba saláriu mínimu, iha semana rua kotuk, SEFOPE, liuhusi Diresaun Nasionál Relasaun Traballu, halo fali rekonsultasaun ida ba públiku, tanba esbosu ne'ebé agora ita iha atu aprezenta ba Konsellu Ministru, katak ita iha 150 dólar por mês, esbosu. Ita dala ida bá ona aprezenta iha Konsellu Ministru, maibé seidauk hetan aprovasaun. Aleinde ne'e, SEFOPE mós esforsu hela ba Lei Traballu Doméstika no submete ona ba Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku hodi aprezenta ba Konsellu Ministru. Ekipa kobertura, GMN.